Dihamua kadongan jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul William Temple. Nama rojahan sian hata di debata sada Johannes tolu ayat 10 sada sahatu 10 pitu. Dohot pangodol hononna sian sada Johannes tolu ayat 14. Songonom madidok disi. Taboto do naung tari parhita sian hamatean. Tu hangoluan. Ala taha holong yak kadongan. Naso parholong ni roha miado di bagasan hamatean. William Temple ima sahalak teolog Anglikan jala uskup agung Canterbury na di parsangapi. Parduli do ibana tuakan na met. Teologi na binuan na majauhita marsoba tu debata dadaholan di bagas gereja alai asa mangula jala marparbue di Portibion. Tidok ibana ajaran nasala do namadok ia debata i mangulu naholan manaringo titaringo tu parugamoon sabing. Macai bagas do ojahan ni parugamooni. Ima debata naga bejolma. Debata napayaso jolma sia dosa. Parsidoho do huria mangula di Portibion. Manangihon suara ni debata marhite ak kajadi-jadian ni tanganna. Ulaw ni huria do mabay Portibion asa marhaudaulaton di bagasan dame. Sada na diperjuak ko ni bana ima taringot tu pendidikan. Boha asa boi sude jolma majalo parbinotoan so mardia ibar ise petahe. Pabahenata ido bukti natakas di hadiriota songonaka na porsea di Tuhan Yesus. Do mutusi di paingot surat ni si Johannes do tuhita. Molo naung di bagasan Kristus sita. Naing mapatar hataridaan na marhiti ulaon holong ni roha tuaka na kumaliang. Holong maradop podongan. Ido tada naung marngulu na baru hitasian hamatean. Tuhanguluan marhite na makaholongi dongata. Marhitei talpedo ngoluta sian natiur. Dadabe mian di naholom. Amen. Songoni mahata ni debata renungan di hita sadarion. Unang lupa kadongan. Like, subscribe. Jala bagihon tuak kadongan. Ala marhite-hitei. Nadoho dohita mangurupi ulaon marbarita nauli. Rapdohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Debata Mangaramoti Oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.